Bismillahirrahmanirrahim. Vessalâtu vesselâmu alâ Resulina Muhammed. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Aleyküm esselâm. Emma ba'd. Allaha hamdü senalar ve Onıñ Resulü Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salâtu selâmdan soñ Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimizde olsun. Sayğılı cemaat, bugünki sohbetimizde Dil afatlarından saqınmaq hususında biraz qonuşmaq isteyik. Alla Taalânıñ insana bergen eñ büyük, ulu bir nimetlerden biridir bu söz. O insanlarnıñ, o söz insanlarnıñ öz ara bir-birlerinen munasebet vastası, Tefekkür, yani fikir etmeñ quralı, qulluqnı eda etmek bir vastası, adamlarnı yahşılığa çağırıp, hidayet yolunı kösterici, ahlâqa çağırğan sözler o sözlerniñ eñ güzelidir. Amma aksine, Başqalarına bir eziyet verici ğıybet, yalan, fısıq kibi sözler eñ yaramaylardır. Yani ğıybet, bu ğıybet ne dep Peyğamberimizden soradıqları vaqıtta dedi ki, Bir insannıñ hoş körmeycek onıñ aqqında olmadığı vaqıtta söylengen bir laf. Yani bizde tatarcasına çekiştirmek. Bir insanı çetten söyleyseñ de, o onı begenmeycek olsa, o ğıybet olur. Estaizu billah, Quran-ı Kerimde Zümer suresiniñ on sekizinci ayetinde dey ki, Ellezine yestemi'unel kavle feyettebi'une ahsenehu ulaikellezine humullahu ve ulaikellezine yehdihumullahu ve ulaike ulul elbab. Sadaqallahu azim. Yani olar lafnı diñlep, onı kendilerine faydalanıp, o lafa uysalar, aynı olar Allah doğru yola qoyan insanlardır. Ve olar aqıl saipleridir, dey. Çünki doğru Allanıñ sözüni eşitip de, doğru özüni doğruya çekip, o sözü eşitkenler, olar aqıl saipleridir. Ve Quran-ı Kerimde daa bir ayetinde, Fussilet suresiniñ 33-nci ayetinde, Ve men ahsanul qavle mimmen daa ilâ-Allahi ve amile salihan ve qâle inneni minel muslimin. Yani, Allanıñ yoluna davet etip, özü de salih amelleri yapıp, men musulmanlardanım, musulmanlardanım degenler, olardan da yahşıra, güzel adam barmı, aceba, dep Fussilet suresinde 33 üçünci ayetinde Allah Teala. Yani, İnsanlar çoq söylemekni, boşuna laf etmek, boqtan, fısıq sözlerni söylemeden Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qaytarıp, bunı yapmasınlar dep, böyle bir hadisi var ki, Men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyesmut. Muttefaqun aleyhi, yani Müslim ve Buharide keçe. Dey ki, kim Allaha ve ahiret gününe iman etken olsa, yahşı sözü, doğru söylesin ve ya da sussın. Peyğamber aleyhisselâm ümmetini de bu qile, qal degen şeyden, yani emiş-demiş deymiz ya bizde, tatarlarda, böyle şeylerden, yani artqaç, faydasız sözlerden çekinip. çektirgen İmam Buhariniñ hadisinde kene keçe, yani buları tenbiyelegen ki, böyle qâle, qile çoq inanmañ, bu şeyleri yapmañ. Muaz radiyallahu anh rivayet etken bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem böyle tiline kösterip, Sen tiliñni tıy, dedi. Men o vaqıt o söylegen sözlerimden de cevap atacağım, dedim. O dedi ki, Ey, seniñ anañ coysın! Adamlarnıñ yüzü qoyun köksüñ üstüne süreklenip cehenneme alıp barğan tildir, dedi. Bu İmam Termiziyde keçe. İşte adam tilinen ayvanlardan üstün. Amma onı kerek olmağan sözlernen, sözlerden çekip olamasa, o vaqıtta ayvandan da aşağı olur. Esfel safilin, yani ayvandan da aşağı tüşe bilir bu til sebebinden. Sözleriñ eñ faydalısı Alla Taalânıñ zikri, insanlarnı yahşılığa çağırmaq, yamanlıqtan qaytarmaq, yani nahy anil münker. Ebu Hureyre radiyallahu anh rivayet etkenine köre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Men qa'ade maq'adan lem yezkurullaha fihi kânet aleyhi minallahi firâh vetteci'a mudci'an lâ yezkurullaha kânet aleyhi minallahi firâh. Bu Ebu Davud ketire bunı. Kim de bir yere otursa da Allahnı zikretmese, Oña Allah tarafından nuqsanlıq kelir. Ve kim bir yerde yanbaşlasa da, orada da Allahı zikir etmese, oña da Allah taraftan bir nuqsanlıq kelir. Laf etmeniñ, laf etmek dilniñ bir afatı olıp, afatları çoq. Laf etmeniñ afatları, yani manasız, faydasız sözlerni söylemek, batıl, günah işlerini söylemek, çoq laflı olmaq ve adamlara güzel körünmek içün söylemek, ah, sögünmek. Edepsiz, ahlâqsız ve oña beñzegen sözlerni söylemek, başqalarnı külmek, aşağalamaq, sırnı açmaq, Yalan söylemek, ğıybet ve başqalar bu söz afatları. Bularnıñ episi qaralanğan ve insan narın buları yapmamağa em ayet, em Peyğamberimiz yasaqlağan. Çünki bu sözlerniñ menbası yamanlıqtır. Bugünki cuma vaazımızda bu, ana bu til afatlarını ekige, eki müim nege bölmek, añlatmağa isteymiz. Bir tanesi yalan ve aybet, ğıybet meselesini bir baqıp çıqayıq. Demin aytqanım kibi, ğıybet, yani bir adam, o adamnıñ üstünde o fazilet, o şeyler olsa bile, O, hoş körmeycek onıñ aqqında söylemek. Sayğılı musulmanlar, til afatlarınıñ eñ yaramayı bu yalan söylemek. Ve yalan yerde şadlıq etmek. Bizde atalar sözü de bar da, yalancınıñ evi yanında da kimse işanmaz, dey. Amma. Yalancılıq bütün razilliklerniñ, yamanlıqlarnıñ anası. Bugün insannı yaramay işlere alıp barğan, onıñ itibarını kökken. Bu sebepten edeplerimizde eger de yalan ediplerimiz de, nelerimiz de yalan söylemeni yasaq etkenler, yalandan çektirgenler. Bir insannıñ derecesine, o amel derecesine, bir büyük işte çalışa, yaki onıñ itibarına ziyan yetkizmek içün areket etip, böten uydurmalar uydurıp, birine çaqıp, da yalan, bu da yalanlardan biri. Eñ yaramay nelerden biri sayılır. Adamlarnı güldürmek içün yalan toqumaq. Körmegen tüşni kördim dep aytmaq. Balalarına bir şey alıp berecem dep yalan söyleyip aldatmaq. İşten er bir lafnıñ o yanını bu yanını tekşirmey onı dağıtmaq. Yalan şadlıqnen biriniñ malını kendine almaq eñ yaramazlıq, eñ yaman şeylerden biri. Quran-ı Kerimde Yunus aleyhisselâm zindanda olduğı vaqıtta eki yigit qoyaylar onda. Ve Allahu Teala ona öyle bir hikmet berdi ki, tuş tabiri yapay Yunus aleyhisselâm. Bu eki yigit biri padişağa ötmek pişirip bere eken, biri de şarap. Ve bular dey ki, biri dey ki, men şarap qoyıp berdim, kördim tüşüme dey. Öbüri dey ki, men başım üstüne bu sele deymiz tatarca, böyle tabağın üstüne etmek qoyıp alıp ketkenini kördim, ondan quşlar kelip aşağanını kördim. Onıñ tabirinde dey ki, Sen kene qaytacağın padişağa. Ya olar orada, olar ekisi laf edeyler de, zeer qoyayıq da, padişayı öldüreyik de, qutlayıq onıñ derdinden. Ne, evelden bu laf o. Aslında zindana tüşmeleriniñ sebebi bu. Amma şarap qoyğan qoymayıp zeer, etmek pişirgen qoyay zeer. O vaqıt etmegi netice vaqıtte dey ki, padişa, aşama etmegi, etmek zeerli. Soñ köpegi çağırıp aşatıyor, köpek öldüğünden soñ ekisini de zindana atacaq. Qısqası, burada körmeyen tüşni kördim deyip söylediği, o dey ki, men o tüşü körmedim. Tabir eten soñ dey ki, seni asacaqlar, başıñ kelip quşlar çoqlayacaq asıldığın yerde. O dey ki, men körmedim tüşü. Körmeseñ de tabir olundı, bitti. Onıñ içün şu Peyğamberimiz dedi ki, er kese söylemeñiz, alim adamğa söyleñiz. Burada da yani körmegen tüşü söylemek, bu da bir yalancılıqtan. Yalancılıq musulmanlara yat olan eñ zararlı bir şeylerdendir. Quran-ı Kerimde Yalan aqıda aqqında 160 ayet keçe. Allahu Teala yalancılarnı qaralap böyle dey, İnnemâ yaftaril kezbellezîne lâ yu'minûne bi âyâtillâhi ve ulâike humul kâzibûn. Nahl suresi. Yani, yalan sözlerni faqat Allah ayetlerine İman etmeyenler toqurlar. Aynı olarıñ sözleri yalğan, yalancıdır. Yani Allanıñ ayetlerine iman etmeyen adamlar. Yalanı da söylerler. Baq nasıl qattı qoyuldı burada ayet. Nahl suresiniñ 105-nci ayeti. Allahu Teala ve Peyğamber aleyhissalâtu vesselâm qastan böyle yalan toqup, toqumanı küfür dep Allah Teala aqqında ve Peyğamber aqqında yalan söylemek, bu küfür adlanır, yani inanmay degen. Aslında, yalanı yalnız imansız kâfirler yalnız toquya bilir. Çünki olar yalan söyleseler de, günah olduğunu, o dünyada azap aqqında etiqatları olmadığı içün, inanmadıqları içün tüşünmeyip yalan toquya bilir. İmam İbni Hacer ve Zahabi, Zahabi uzursız yalan günahı kebairdir. Yani üç yerde yalan söylemek mümkün ya, bundan o uzur bar. Uzur biri, biriniñ ekisi arası yaramay olsa, men onnen barışmağa isteyim, o güzel adam, amma dedip söyleydi dep yalan söyleyip barıştırmaq içün ve qadınnı netmek içün böyle bir de ölüm nesi keldi o vaqıtte, böyle üç yer, amma qalan yerlerde, yani uzursız yalan söylemek günahı kebair. Allahu Teala özüniñ şanına, yani Allahu Teala şanına yalan oquğanlar günahı ne qadar qattı olduğını ayette böyle añdıra ki, Unzur keyfe yefterune alallahi kezibe ve kefa biha ismen mubina. Nisa suresiniñ ellinci ayetinde añlata ki, Allanıñ şanını nasıl yalan toqudıqlarını baqıñ olarnıñ. Şu tömetçiler, ya, ya bu oqtan yaramay şeyleri söyleyenler, bulara açıq-aydın günah yeterli. Allahu Teala adden keçken yalancı ve kâfir kimselerin doğru yola kettirmeycegini aytıp, ayette ayta ki, Elâ lillâhillezî hâlidâ lillezîne âhûzû min dûnihî evliyâ mâ na'budûhum illâ yuqarribûnâ ilallâhi zulfâ innallâhe yahkumu beynehum fî mâ hum fîhî yehtelifûn innallâhe lâ yehdî men huve kâzibun kuffâr. Ey, insanlar! Haberdar oluñ ki, doğru din yalnız Allahnıñ dinidir. Ondan başqa dostları ve kendiñize tañrı yapıp alğan kimseler, biz faqat olara bizni Allağa yaqın etsinler dep, Allağa yardımcı yapmaları ve olara ibadet yapayıq, bize yardımcı olsun dep ibadet yapayıq derler, şübhe yoq ki, Allah qıyamet künü oları ihtilâf ettikleri şeyler hususında olarnıñ ortasında hüküm etecek. Ve o yardımcıları tuttuqları putlar olsun, başqaları olsun, çağıracaq, siz böyle dediñizmi? Olar deycek, yoq. Amma burada, orada, mahşer kününde bu Allahtan başqaları kendilerine Tañrı sayıp ya Allağa yardımcı sayıp dua, olara ibadet yapanlar içün balaban bir üküm çıqaracaq. Elbette, Allah yalancı ve Allağa şükür etmegen kimselerni hidayet etmez. Hidayet, yani Allahnıñ doğru yoluna tüşürmez. Müminler yalannı büyük günah dep bilmeleri kerek. Demin ögde söylediğimiz kibi İbn Hacernen Zehabi dediği kibi günah-ı kebairden dedik. Müminler yalan söylemek. sebebinen ahirette azaba çekileceklerinen qorqarlar. Çünki yalannen ahirette azaba tüşmeden qorqarlar. Safvan ibn Süleym radiyallahu anh rivayet ete ki, Qile ya Rasulullah, ayekûnul mu'minu cebbaban? Qâle, Na'am. Qile lehu, ayekûnul mu'minu bahilan? Qâle, Na'am. Qile lehu, ayekûnul mu'minu kaziban? Qâle, lâ. Yani, ey Allahnıñ Resulü, mümin qorqaq olurmı? dep soradılar. Ebet, dedi. Ey Allahnıñ Resulü, mümin pahıllı olurmı? dep soradılar. Elbet de. Ey Allahnıñ Resulü! Mümin yalancı olurmı? Dedi. Yoq, dedi. İmam Malik rivayeti. An Abdullah bin Amir bin Rabi' qale, Câe Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme beytena ve ene sabiyyun sağirun fezehebel ayn feqalet ummi li, Ya Abdullah, teale a'tike. Feqale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ma eradte en tu'tik, tu'tihu? Feqalet, Eradtu en a'teyteke tamira. Qale, İmma inneke lev lem tef'al lekunte aleyke kâziben. Beyhaqiyniñ ketirgen bu rivayetinde Abdullah ibn Amir ibn Rabi'a radıyallahu anh rivayet ete ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evimize geldiler. Men o vaqıt yıfaq bala edim. E, oyuna nedim, meşğul olıp oynamaya başladım. Ora o vaqıt anam dedi ki, Teala, aldıma gel mında, saña bir şey berecem, dedi. O vaqıt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oña ne vermeye istediñ ya? dep soradığı vaqıtta, anam demiş ki, hurma berecegim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Onı yahşı bil ki, eger iç bir şey vermeseñ edi, yalancı olıp seni, yalancı olıp yazılacaq ediñ. İmam Abu Davud ve Beyhaqi rivayetinde, yani balaya da bir şey veririm, a bu işi yapsañ, bunı yaparsañ, bunı yaparım deyip de soñ vermemek, bu yalancılar sıfatına yazılmaq bir sebep. An Ebu Bekr Sıddıq radıyallahu anh qâle, İyyâkum vel-kezbu fe inne kezbe mucanibun lil-iman. Yani, yalandan saqlanıñız. Yalan, elbette, imandan çıqarıcıdır. Dedigini eşittim, Beyhaqi. Bu kibi hadisler yalandan, atta bir baqışta bir arzımağan bir yıfaq bir şeylerden de tenbiyelemekte. Böyle işlerden çetilmek, çette olmanı buyura. Yıfaq bir arzımağan olsa da, amma yalan olduğı içün bu şeylerde uzaq turmamıznı buyura dinimiz. Bir de bir baba-ana, bir de oca, ya bir mürebbi balanıñ ağlamasını toqtatmaq içün, olarnıñ itibarını bir şeye celp etmek içün, yaki o nervalandığı balayı nervadan geçirtmek içün. Olara er halda mutlaq yalan söylemesin. Olardan da yalan söylememesini de talap etsin. Vardı ki, baba-ana yaki oca balalarğa yalan söylese. O, neticede pek yaramay neticege alıp kelir ki, bunıñ üstüne ondan fayda da olmaz, ekinci bir taraftan, yalan ve aldatmanı körgen bala özüniñ terbiyecisine bundan işançı ve itibarı olmaz. Çünki ağaçlar yalan söyley bu oca. Ve olarnıñ nasiatlarını da kapike almay. Çünki biley ki, yalan. Bundan körünip tura ki, körüne ki, birinci ocamız ve eñ kâmil yolbaşçımız Muhammed aleyhissalâtu vesselâm baba-analarını, Ustaz ve ocalarnıñ çoq qatiyen yalan söylemeden tenbiyelep, Allahnıñ kitabında da yazıl, Allahnıñ kitabında yalancılardan dep yazılmasın dep, atta olar içün balalarnıñ itibarını çekmek, oları tınçlatmaq ya da güzel yola qoymaq içün mıtlaqa yalan söylemek mümkün olmadığını Peyğamberimiz söylegen. Yalanıñ cemiyete de, ayrı şahıslara da zararı o qadar çoq ki, bular da sayıp çıqması çoq qıyın. Lâkin bularnıñ eñ yamanları şulardır. Birincisi, yalan söyleyen adam cemiyet ardında bütün itibardan tüşip masqara ola. Ve lafnıñ nesi qalmaz. Demin söyledigimiz kibi, yalancınıñ evi yandı da, kimse inanmadı. Ekinci, yalan sabısını cehenneme alıp barar. Yalan söylegen adam ahırı cehennem. Üçüncisi, yalan uzaqnı yaqın, yaqınnı uzaq eten bir sebeptir, dey. Bu, Rusçada miraj deyler de, böyle hayal işte. Dördüncisi, yalan güzellikni, dülberlikni yoq ete. Den bir şeydir. Beşincisi, yalan aqıl qırsızıdır. Altıncısı, yalancı ahır soñu harap olur. Yedincisi, yalan insannıñ din ve diyanetini bozar. Ve sekizinci, yalan alçaqlıq ve ilâhre. Dili sebebinden insan türlü belâ-afatlara oğraması sebebinden ahlâqımızda dile muqayt olmaq buyurılğan. O sebebinden kelecek zarar den saqlanması buyurılğan. Tilni saqlamaq böyle boşuna qoyıp dilni de istedigi şeyleri söylemek, yalan, ğıybet, çaqımcılıq, riya, ihtilâf, duşmanlıq, ahlâqsızlıq, fahiş işler ve başqa türlü yamanlıqlarğa alıp bara. Boşuna qoysañ dili, eger onı düşünmeseñ. Onıñ içün, kim tilini tiyse, necat tapar, denilgen. Til afatlarından saqlanışnıñ eñ qolay yolu, türlü olur-olmaz ziyafetler, ğıybet, husumet. meclisleri, ahlâqsız insanlarnıñ subet gibileri, olardan uzaq turmaq. Allahu Teala epimizni yalan, ğıybet kibi til afatlarından saqlasın. Az sözli, sözniñ manasına itibar berip, itibarlı olıp, adamlarğa eziyet etmegen salih insanlardan olmamızı epimize nasip eylesin. Amin. Rahmetke Erhamer Rahim.